puede sentir esa presencia hermosa que está en este lugar, en esta mañana, amén. Él se deja sentir, Él viene para abrazarnos, para que le sintamos que está aquí cerquita de nosotros. Dios le bendiga a todos los que no he podido saludar. Bendiciones, Melissa. Bendiciones a cada uno, los que están atrás, amén. Sean bienvenidos a la casa del Señor. Se puede sentar, amén. Damos gracias a Dios, amén, por este tiempo que nos ha ministrado. Hemos sido ministrados a través de la alabanza, hemos sido ministrados a través de la moderación, amén. Ese fuego, literal, como dice la canción, ese fuego se siente dentro de nosotros, amén. Doy gracias a Dios por este gran privilegio que me dan. La verdad es que me pasaron la bola y no la dejé caer. No me tocaba a mí hoy, amén, pero me pasaron la bola, amén. Y cuando nos pasa la bola, ¿usted qué tiene que hacer? Sostenerla en el aire, amén. No la podemos dejar caer, amén. Pero el hombre tiene un plan, pero solo prevalecen los de Dios, amén. Así que damos gracias a Dios y hoy voy a dar una pequeña reflexión, amén. Eso me dijeron. Una pequeña reflexión, tenemos solamente media hora, sabemos que hoy vamos a terminar un poco antes porque a la tarde tenemos el evento de Semilla Fértil, amén. Creo que se nota, amén, está todo lindo, todo precioso, amén. Se nota, como dijo mi hermano Manuel, que han estado en el 10, dedicando, amén, en el 10, amén. Se nota la dedicación, ¿sabe? Se nota que han estado 10 esas mujeres, así que damos gloria. Demos un fuerte aplauso por el equipo de Semilla Fértil, amén, que se lo merecen, amén. Y quiero que me acompañes en esta mañana a leer Mateo 14, 22. Mateo 14. Cuando lo tengan dicen amén. Yo voy a leer la Nueva Traducción Viviente, amén, pero habla un poco parecido. Leemos honrando al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo y dice así. Inmediatamente después Jesús insistió en que los discípulos regresaran a la barca y cruzaran al otro lado del lago mientras él enviaba a la gente a la casa. Después de despedir a la gente, subió a las colinas a orar a solas. Mientras estaba ahí solo, cayó la noche. Mientras tanto, los discípulos se encontraban en problemas, lejos de tierra firme, ya que se había levantado un fuerte viento y luchaban contra grandes olas. A eso de las 3 de la madrugada, Jesús se acercó a ellos caminando sobre el agua. Cuando los discípulos lo vieron caminar sobre el agua, quedaron aterrados, llenos de miedo, clamaron, es un fantasma. Pero Jesús les habló de inmediato. No tengan miedo, dijo, tengan ánimo, yo estoy aquí, amén. Le repetimos otra vez, no tengan miedo, dijo, tengan ánimo, yo estoy aquí, amén. Puede sentarse, amén. Gloria a Dios. ¿Sabe que estaba meditando que cuando una persona va a viajar a otro país, cuando va a salir de su tierra, es imposible moverlo, cuando va a salir de su tierra, sea que vaya a viajar aquí a Europa, o sea que vaya a viajar a Estados Unidos, la persona cuando viaja por primera vez no conoce el destino hacia el que va. Posiblemente esa persona haya oído que Estados Unidos es de una manera, que Europa es de una manera, o que el Japón o cual sea el país que va a viajar. Posiblemente haya visto por las noticias, posiblemente le hayan contado cómo es ese país. Y esa persona sale del país con un pensamiento, sale hacia lo desconocido, no conoce su destino final. Y sabe que yo me recordaba cuando nosotros viajamos de nuestros países, me recordaba de yo misma, todo lo que me decían, todo lo que nos dicen, nos meten en miedo, ¿no? Muchas veces nos meten en miedo y dicen, te van a retener, te van a tener unos días presa. Y la verdad es que muchos están presos, amén. Entonces, cuando viajamos a estos países, nosotros no sabemos con lo que nos vamos a enfrentar en el camino. Nosotros solo sabemos que nos han dicho algo de esa tierra, nos han dicho tanto cosas buenas como nos han dicho cosas malas. Sin embargo, nosotros, a pesar de esa incertidumbre que hay dentro de nosotros, a pesar de ese miedo, nosotros decidimos que vamos a viajar. Decidimos confiar que todo nos va a salir bien. Decidimos confiar que vamos a llegar al destino final. Decidimos confiar que el Dios que está con nosotros nos guardará, nos bendecirá, nos cubrirá y nos ayudará a llegar con bien hasta el final. Amén. Y cuando llegamos a este país, después de enfrentar una serie de cosas,
nosotros nos ponemos a pensar que si nosotros hubiésemos dejado que el miedo nos paralizara, nosotros no hubiésemos salido de nuestros países. Nos hubiésemos quedado allá en nuestra tierra. Pero también hay algo que nosotros hacemos, y es que nosotros comenzamos a darle gracias a Dios. Y nosotros comenzamos a decir: gracias a Dios porque nos guardaste, gracias a Dios porque nos cuidaste, gracias Señor porque nos has protegido, porque estuviste con nosotros. Comenzamos a darle gracias porque nosotros no salimos solo con nuestra fuerza, nosotros salimos confiando de que Dios nos iba a ayudar, que Dios nos iba a guardar y que Dios nos iba a proteger hasta el destino final. Amén. Gloria a Dios. En esta mañana quiero hablarte bajo el tema: no temas, Dios está contigo en medio de tu tormenta. Dile a la persona que está a tu lado: no temas, Dios está contigo en medio de tu tormenta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Dios es así. Dios nos enseña a confiar en Él. Aunque muchas veces no veamos el final del camino, Dios nos enseña que tenemos que confiar en Él, aún en medio de todas las dificultades que nosotros estemos pasando. Oye, yo no sé si en tu camino tú comienzas a enfrentar gigantes, tú comienzas a enfrentar dificultades, quizás en tu casa, quizás en tu familia, quizás en tu matrimonio, quizás en tus estudios, en tus proyectos. Oye, tú saliste porque Dios te dijo que salga, Dios te dio la palabra, Dios te envió, pero en el camino hay dificultades. En el camino se levantan tormentas, pero Dios en esta mañana quiere decirte que no temas, porque Él está contigo en medio de la tormenta, en medio de la dificultad. Dios quiere que sepa que no te dejará ni te va a desamparar. En esta mañana Dios quiere que confíes en Él. Amén. Confía en mí, dice el Señor en esta mañana. Confía en mí aunque no veas el camino completo. Confía en mí aunque veas la puerta cerrada. Confía en mí, te dice el Señor. Confía en lo que yo te he hablado. Confía en lo que yo te he dicho, dice el Señor en esta mañana. Amén. Y la Biblia nos narra una historia que acabamos de leer ahora. Dice la Biblia que venía Jesús y los discípulos, acababan de salir de un milagro poderoso. Dice que había alimentado a 5,000 en aquel momento. Los discípulos habían visto este gran milagro que Jesús había hecho, pero dice que Jesús los envió a cruzar al otro lado. Dice que entonces los discípulos cogieron la barca. Oye, después de haber visto clase de milagro, yo saldría con fuerza, dijo él. Después de lo que sucedió el domingo, yo salgo con fuerza. Yo digo, Dios está con nosotros. Después de haber visto ese milagro que ellos vieron multiplicar y darle de comer a 5,000 así de la nada, con tan solo unos cachitos de pan, los discípulos salieron con su fe fuerte, con su fe en alto. Pero dicen las escrituras que a la medianoche, ¿sabes qué? Estaba oscuro, porque en aquel tiempo no había luz. La única luz era la luz, la luna, ¿no? La luz de la naturaleza. Dice que estaba oscuro y dice que se levantó una tormenta. Dice que se levantaron las olas fuertes, comenzaron a golpear la barca fuerte, y dice que los discípulos estaban aterrorizados, estaban con miedo, estaban amedrentados en aquel momento. Y dice, como usted sabe que Jesús muchas veces, nosotros estamos con miedo, nosotros estamos atemorizados, y Él hace cosas que se salen. Se sale. Él hace cosas que se salen de lo natural. Él hace cosas que nosotros no podemos entender. Entonces a Jesús se le ocurre aparecerse a medianoche en la oscuridad, caminando sobre las aguas. ¿Tú te imaginas tú estar en medio de la tormenta, en plena oscuridad, con miedo, que te tiemblan los pies, y de repente tú ves a una imagen que viene caminando sobre las aguas? Yo me daría un susto. Muchas veces nos ha pasado que vamos por un pasillo oscuro y de repente se te aparece alguien y tú, ¡ay!, te das un susto tremendo. Imagínate cómo estaban los discípulos en ese momento. De repente ven que viene un hombre caminando sobre las aguas. ¿Sabe qué pasó? Las escrituras dicen que entonces Jesús, en ese momento, al verlo lleno de miedo, al verlo lleno de confusión, posiblemente creería que iban a perecer. Su fe había menguado. Dice que Jesús le dijo, no teman, soy yo. No teman,
soy yo. En esta mañana, yo no sé cuál es la confusión con la que tú viniste en esta mañana, pero Dios te dice, no temas, soy yo. No temas, soy yo. Oye, aunque lo que tú estés viendo sea fantasma, Él te dice, no temas, soy yo. No temas, aunque lo que tú estás viendo sean olas fuertes que se levantan. Él te dice, no temas, soy yo. Pero, ¿sabe qué? En medio de todo lo que pasó, las Escrituras dicen que Pedro, claro, Pedro confiaba en aquel hombre que había hecho milagros, en aquel hombre que él había visto, aquel hombre que él había visto salir poder de él. Pero entonces dice que Pedro le dijo, si eres tú, mándame que yo camine sobre las aguas. Entonces dice la Biblia que Jesús le dijo, ven. Y cuando Pedro oye y le dice, ven, sabe que Pedro ya creía en él. Pedro ya creía, Pedro ya tenía una fe. Entonces cuando tú ya crees, tú decides confiar. Entonces dice que Pedro sale confiando, él sale confiando en quien él ha creído. Pero dice que cuando él está caminando, él comienza a ver la grande ola, comienza a ver todo lo que estaba pasando. ¿Y sabe qué pasó? Pedro comenzó a hundirse. Pedro comenzó a perecer en medio del camino. Y es que muchas veces nosotros salimos porque él nos dice, ven, sal, hazlo, ve delante que yo voy contigo. Pero comenzamos a ver lo que se levanta, comenzamos a ver las dificultades, comenzamos a ver los problemas. La Biblia dice que ellos estaban en problemas, estaban en dificultades. ¿Sabe qué pasa? Entonces nos hundimos porque nuestra fe mengua. Gloria a Jesús. Nuestra fe mengua. Pedro creyó, y como creyó, por eso salió. Y dice que confió y por eso caminó. Pero en el momento que él dejó de confiar y dejó de ver a Jesús, entonces él comenzó a hundirse, comenzó a perecer delante del mismo Jesús que lo había llamado y que lo había enviado. En esta mañana Dios quiere que tú sigas confiando en Él. En esta mañana Dios quiere que dejes de ver las circunstancias, que dejes de ver el problema, que dejes de ver la situación, que dejes de ver las dificultades y que confíes en Él. Que confíes en Él, en su poder sobrenatural. Él quiere en esta mañana que tú dejes de ver lo que está a tu lado, dejes de poner la mirada del hombre y que la pongas en el único autor y consumador de tu fe. Él quiere que pongas tu confianza en Él. Pon tu confianza en Él. Pon tu confianza en aquel que te llamó. Poderoso Jesús. ¿Sabe que la Biblia dice que cuando el pueblo de Israel estaba siendo desafiado por Goliat, dice que Goliat lo desafiaba de día y de noche? ¿Sabe cómo estaba el pueblo? El pueblo estaba amedrentado. El pueblo estaba con miedo. Y es que el miedo dice que se activa en nosotros cuando nosotros vemos un peligro. Cuando nosotros vemos quizás que el médico te dice estás enferma. Puede hacer que vayas tu cerebro inmediatamente reacciona y se activa el miedo como una defensa para que tú puedas hacer algo ante esa situación. En otras palabras, el cerebro te está diciendo estás en peligro, haz algo, acciona. Y dice que el pueblo miraba a un gigante que lo estaba desafiando de día y de noche. Entonces el pueblo entró en pánico total. No había alguien que se pudiera levantar y decir yo voy a pelear por mi nación, yo voy a pelear por mi pueblo y si perezco que perezca. No había uno que se levantara. Pero ¿sabe qué dice? Que aquel hombre seguía en aquella misma situación y llegó David a aquella plataforma, un jovencito que quizás lo veían de cualquier manera, quizás no lo veían, aunque habían algunos que reconocían lo que había en él, habían algunos que veían lo que había en él. Dice que David llega a aquel territorio y cuando él llega a aquel territorio dice la Biblia que entonces Saúl le dice, pero tú te sabes a quién tú te estás enfrentando, David. Tú te estás enfrentando a un hombre de guerra, a un hombre, un gigante que durante años nos ha desafiado, que ha sido entrenado. Entonces dice que David, me encanta la respuesta que le dio David. Y dice que David le dijo con confianza, dice que le dijo, el Dios que yo le sirvo me ha librado de osos, me ha librado de leones. Y ese mismo Dios también me librará de este filisteo incircunciso. Ese mismo Dios me librará de este filisteo. Hermano,
la Biblia dice que David le dijo, tú vienes a mí con espada y con ejército, pero yo voy a ti en el nombre de Jesús. Yo no sé esta mañana, oye, qué es lo que te está haciendo frente, pero hoy Dios quiere que confíes, que te levantes y que le digas, ¿sabes qué? Tú vienes a mí con espada y ejército, pero yo voy a ti en el nombre de Jesús. Yo voy a ti en el nombre poderoso de Jesús. En el nombre de aquel que me libró de los osos y de los leones cuando yo estaba solo. Hermano, no se trata de fuerza. A veces Dios no quiere que hagamos nada. A veces Dios lo que quiere es que confiemos, que Él está con nosotros, que Él nos guardará, que Él nos protegerá, que Él nos cuidará. Oye, no importa lo que venga, no importa la enfermedad, no importa la situación, Dios quiere que confíes que Él está contigo. Dios quiere que confíes en su manera de obrar, en su manera de hacer las cosas, todo para tu favor, todo para tu bien. Él no te va a cuidar. ¿Sabe qué? Yo estoy segura que Pedro, después de haberse hundido, no salió igual, porque él vio el cuidado de Dios. Oye, a pesar de que dudaste, Dios lo levantó de aún en medio de las aguas. Dios siguió siendo fiel. En esta mañana Dios te dice, yo sigo siendo fiel. Aún cuando tú eres infiel, yo permanezco siendo fiel contigo. Yo permanezco siendo fiel contigo, aun cuando tú eres infiel. Amén. Mire lo que dice el Evangelio de Juan 15:4, dice, permaneced en mí y yo en vosotros. Jesús no solo está diciendo aquí, creed en mí, sino que le está diciendo la clave. La clave no es que tú inicies creyendo. La clave es que tú continúes creyendo. Es que tú permanezcas creyendo. Aunque haya dificultad, aunque hayan olas que te estén azotando. La clave está en tu permanecer creyendo en medio de la dificultad. Porque muchas veces comenzamos creyendo. Dios te dice, haz esto. Haz lo otro, levanta esto. Mira lo que voy a hacer contigo. Y tú comienzas, amén, gloria santo, lo que decía Dori, el domingo, gloria santo. Pero luego en el camino se levanta la tormenta. Y Dios dice, la clave está en que tú permanezcas confiando, en que tú permanezcas creyendo que aún en medio de la tormenta yo estoy. ¿Sabe que Jesús estaba en medio de la tormenta? Jesús estaba ahí, Jesús estaba en medio de tu dificultad, en medio de lo que tú estás pasando. Imagínese Pedro en esa situación. Estaba la ola y estaba Jesús al frente. Pero él decidió ver la ola y no a Jesús. Y nosotros muchas veces somos así. Jesús está al frente, pero nosotros decidimos ver las olas y no a Jesús que está ahí para guardarlo. Amén. Dile a la persona que está a tu lado, no temas. Dios está en tu tormenta. Carta a los Hebreos 3:14 dice, somos hechos participantes de Cristo con tal que retengamos firme hasta el fin nuestra confianza del principio. Con tal que retengamos firme esa confianza hasta el final. No se trata de comenzar aquí con fe. No se trata, oye, de un día que nos fortalecieron. Se trata de permanecer en Él, de seguir confiando en Él, con esa misma fuerza, con esa misma firmeza, seguir adelante. Amén. Carta de Santiago 1:6 dice, pero pida con fe, no dudando nada, porque el que duda es semejante a la onda del mar. Mira cómo nos confirma, es semejante a la ola. En otra palabra está diciendo, el que duda es como la ola inestable. Un día está arriba, un día está abajo. Pero Dios dice, sean firmes, manténganse permaneciendo para que ustedes puedan permanecer firmes, no inestable como las olas del mar. Porque si no, hoy te vamos a fortalecer aquí y la siguiente semana tú vas a venir otra vez bajo. ¿Por qué? Porque entonces hay duda en tu corazón. Dios dice, no sean como las olas del mar. No sean como las olas del mar. ¿Sabe que la duda nos hace perder la firmeza?
La duda, cuando nosotros abrazamos la duda, cuando comienza a llegar ese pensamiento insignificante que llega a tu mente como si no pasara nada, que se pasa así como un pajarito de repente por tu mente y tú comienzas a dudar de lo que te dijo el médico, wow, ¿será verdad? Y comienzas a dudar y si pierdo el trabajo, oye, y comienzas a imaginarte muchas cosas que no tienes que estarte imaginando, que no tienes que estar pensando, y comienzas a abrazar la duda. ¿Sabe que tu fe comienza a perder fuerza? Comenzamos a perder fuerza, comenzamos a debilitarnos. Amén. Amén, gloria a Dios. Segunda carta a los Corintios dice 5:7, porque por fe andamos y no por vista. Y esto te confirma. Cuando Pedro miraba a Jesús, él mantenía en fe y caminaba. Pero cuando él pierde de verlo, entonces ¿qué dice? Él comenzó a hundirse. Pero esto dice, por fe andamos y no por vista. En otras palabras, Dios le estaba diciendo, oye, Pedro comenzó a caminar. Oye, no era por vista, era por fe, porque él confió. Pero cuando tú comienzas a ver las cosas, entonces andas carnal. Aleluya. Cuando tú comienzas a ver el obstáculo, porque no es por vista, es por fe. Es por lo que hemos creído de Él. Entonces cuando tú comienzas a verla, entonces tú estás carnal, en la carne, humanamente. Me refiero a tu naturaleza carnal, a eso me refiero. Entonces tú estás en tu naturaleza humana, viendo el gigante, viendo la situación, viendo la enfermedad, viendo la dificultad. Y tú tienes que entender que no es por vista. Poderoso Jesús. No es por vista, es por fe. Voy bien, ¿no? Amén. Dile a la persona que está a tu lado, el problema no es empezar con fe, sino dejar de sostenerla. Dios habla, Dios llama, Dios da promesa, pero a ti te toca permanecer en esa confianza. Dios nos habla, Dios nos da promesa, Dios nos manda, pero a nosotros nos toca permanecer en esa confianza. ¿Sabe qué? Pedro no se hunde por el agua, sino que él se hunde porque él tuvo más miedo que la confianza que él podía tener en Dios. Aleluya. Entonces, Dios te da una palabra hoy y te dice, no temas porque yo estoy contigo. No temas porque yo estoy aquí en medio de tu tormenta, de tu dificultad. ¿Qué fue lo que te dijeron esta semana? ¿Qué fue lo que oíste? Oye, ¿qué fue lo que hizo que tu fe se debilitara esta semana tan rápido? ¿Qué fue lo que tú estás viendo? ¿Qué fue lo que tú estás oyendo? Dios te dice, yo estoy en medio de toda esa situación. Yo estoy en medio de toda esa tormenta. Yo estoy en medio de toda esa situación que tú estás atravesando. Tienes que verlo, ver a Jesús. No perder el foco. Dile a la persona que está a tu lado, no pierda el foco. Mira lo que dice Salmo 125. Los que confían en Jehová son como el monte de Sión, que no se mueve, sino que permanece para siempre. El monte de Sión, hermano, representa una vida firme. Representa una vida firme, una vida segura en Dios, que no se mueve. Viene tormenta, oye, puede pasar de todo. El monte no se mueve, permanece firme. Entonces, si tú no estás firme, entonces que no estás como el monte de Sión. Sí, Señor. No estás confiando. Entonces, el monte de Sión es firme, no se mueve fácilmente. ¿Sabe qué también es el monte de Sión? Resiste tormenta. Dile a la persona que está a tu lado, resiste tormenta, no se derrumba. No se derrumba. Permanece, no se desaparece con el tiempo. Llueve, hay tormenta, el monte recibe de todo, pero no se desaparece con el tiempo. No se desaparece. Oye, ahora yo te digo, ¿tú confías en Dios? Si tú confías en Dios, entonces tú eres estable, firme y sostenido por Dios. Si tú confías en Dios, tú eres estable, firme y sostenido por Dios. Hermano, y hay hombres que no confiaron en Dios en medio de las dificultades, en medio de los problemas. Y eran hombres que habían visto grandes cosas, habían oído la voz de Dios, habían escuchado. Dios les daba un mandato. ¿Y sabes qué? ¿Y sabes qué te voy a decir más? Dios quería protegerlos. Dios quería cuidarlos. Dios les estaba mandando una señal. Dios les mandaba a alguien para defenderlos, para cuidarlos. Pero ellos no lo sabían. Ellos no lo sabían porque tenían miedo. Y la Biblia dice que Dios saca de Sodoma y Gomorra a Lot.
Y dice que Dios lo saca para guardarlo, para cuidarlo de todo aquello que estaba pasando. Pero dice que su esposa vio para atrás. Ella no confió en la salida que Dios le estaba dando. Y muchas veces nosotros preferimos ver para atrás antes que confiar en la salida que Dios nos está dando. Antes de confiar en lo que Dios nos está diciendo, que por dónde es que nosotros tenemos que ir. Y la mujer de Lot decidió ver para atrás y pereció en aquel momento. Elías, después de una gran victoria, huyó por miedo, derrotado, en fracaso. Después de todo lo que Dios había hecho. Incluso, hermanos, después de grandes momentos de fe nos podemos encontrar débiles. Pero Dios quiere que tú sepas que no temas porque Él está ahí contigo. Tú no vas a perecer. Dile a la persona que está a tu lado, tú no vas a perecer si tú mantienes tu confianza en Él. Porque ya vemos que la mujer de Lot no mantuvo la confianza en lo que Dios le decía que eso era la salida. Tú sabes que a veces Dios nos da direcciones que para nosotros son como locura. Sí, Señor. Esta salida, lo que Dios me está diciendo, nos parece como que no es así. Pero Dios dice, esa es la salida, confía, camina, esa es la salida. Ahí es que está tu victoria. Nosotros tenemos que confiar más en Dios, amén. ¿Sabe por qué? Porque fe ya hay. La fe, si tú no tendrías fe, tú no estarías aquí. Pero a ti te falta permanecer confiando, permanecer creyendo. A ti te falta, desarrollar ese carácter firme en el Señor de fe, sabiendo que tu Dios no te dejará, que no te desamparará, ni de día ni de noche, que no se dormirá el que te guarda. Que Él mandará sus ángeles para que te guarden en todos tus caminos. Así es, Padre Santo. Tienes que confiar, amén. Mi alma te alaba, Jesús. El llamado de hoy es a sostener la confianza en Dios. Levanta tu mano y di, yo voy a sostener la fe como confianza viva en Dios. Repítelo, yo voy a sostener la fe como confianza viva en Dios. Hermano, mantener la fe como confianza viva en Dios es mantener la mirada en Dios aun cuando aparecen las olas. Mantener la fe es seguir avanzando aunque no veas todo el camino. Es permanecer apoyado en lo que Dios te ha dicho, no en lo que el miedo te muestra. Porque realmente era Jesús que caminaba sobre la ola, pero ellos veían un fantasma. El miedo muchas veces te hace ver fantasmas. El miedo muchas veces te hace ver cosas que no existen. Pero tú tienes que mantener apoyado en lo que Dios ha dicho y no en lo que el miedo te está mostrando. ¿Qué es lo que el miedo te está mostrando en esta mañana? ¿Qué es lo que el miedo te está diciendo? Que no puedes, que no vas a llegar. Que tu madre no va a ser sana, que tu padre no va a ser sano, que no vas a salir vivo de esa enfermedad. ¿Qué es lo que te está diciendo el miedo en esta mañana? ¿Qué es lo que te está diciendo? Dios te dice, permanece apoyado en lo que Dios ha dicho y no en lo que el miedo te muestra. ¡Amén! ¡Amén! Amén. Gloria a Dios. Póngase de pie. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Precioso. Te adoramos. Gloria a Dios, poderoso Jesús.